Hola, ¿qué tal mis amigos de mi canal de multiservicio técnico Clatenchi? En esta ocasión traigo este refrigerador Mave que pues tiene un sonido muy feo en la parte de abajo del refrigerador. Aquí ya pues hemos visto que el problema que es el ventilador donde va el condensador, ¿vale? Ahí como podrán ver con trabajos gira y está haciendo un ruido muy feo. Bueno, ya han escuchado un poco el sonido, solamente hay que desconectar aquí y botar este seguro que está acá, ¿vale? Para poder pues cambiar ese ventilador, ya que aunque le hagamos mantenimiento va a seguir con ese mismo ruido molesto, ¿vale? Aquí ya hemos pues quitado el ventilador y ahora solamente queda poner el nuevo ventilador para que vean cómo se solucionó este sonido. Aquí ya lo hemos ido a comprar, ¿vale? Aquí está. No fue tan caro, aquí en México me costó aproximadamente 300 pesos mexicanos. Ahora pues nada más vamos a poner este conector de este ventilador y se lo vamos a poner a este nuevo ventilador. Ahí ya lo hemos puesto y vean cómo está trabajando. Ya está aventando bien y no hace ruido. Los dejaré escuchando. Como ven pues se escucha bien, no hace ruido y pues ese era el problema de este refrigerador. No fue nada complicado ni nada de otro mundo. Espero que les haya gustado este video. Si es así pues dejen su like, suscríbanse y pues bueno, gracias por ver mi video. Adiós.